Salam semangat, salam damai sejahtera i bas Tuhan nari tetap nemani kerina perdalanen kegeluhenta. I bas wari Minggu enda kekelengen kami, dengan anugerah dan pertolongan Tuhan, kam ras aku iberekenNa kesempaten, gelah arah kesempaten enda kita menggaungkan perbuatan Tuhan yang ajaib, lako banci mereken gegeh semangat i bas kita ndalani geluhta. Mari sipindo lebe gegeh, gelah gegeh ras semangat si ibereken Tuhan man banta kerina kekelengen kami, sipakeken enda gelah nambahi sukacita ras pe perbahanen si mbaru, si kin enda si ipersembahken kita guna mpermuliaken Tuhan. Ras kita ertoto. Kami ngataken bujur i bas keleng ateNdu si ialoken kami, Tuhan. Bujur i bas kai si enggo iberekenNdu man kami. Jadiken enda pergegeh, gelah kami kerina anak-anakNdu mpermuliaken Kam, ras tetap erpengarapen ras erkiniteken man baNdu saja. I bas Kristus enda pengarapen pertoton kami. Amin. Kekelengen kami kerina, mari sioge Kata Dibata si ialoken kita sebagai palas perenungenta i bas kita ngikuti ibadah Mingguta wari enda. Matius pasal 12 ayat 22 seh ku bas ayat 30. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Jenari itaruhken kalak man Yesus sekalak pentang dingen lanai beluh ngerana, perbahan iseluki setan. Kenca Yesus mpelawes setan e, beluh ia ngerana dingen erpengidah. Mamang ate kalak si nterem nina sapih-sapih ia, "Banci jadi ia nge Anak Daud si ipadanken e." Asum ibegi kalak Parisi kata enda, ngaloi ia nina, "Balsebul, pengulu setan nge mereken kuasa man bana mpelawes setan e." Ieteh Yesus perukuren kalak Parisi enda, e maka nina, "Kerajaan erbelah-belah kuga pe sontar nge, janah kuta ntah rumah tangga si erbelah-belah kuga pe sontar nge. Bage pe adi Iblis mpelawes Iblis, erbelah-belah kap ia. Adi bage ma sontar kerajanna? Dage adi Balsebul kin si mereken kuasa man bangKu, ise dage mereken kuasa man teman-temanndu mpelawes setan-setan e? Teman-temanndu e lah ertimbang kerna cakapndu e. Erkiteken mpelawes setan-setan alu kuasa Kesah Dibata, e tandana maka Kinirajan Dibata enggo reh man bandu. Ise pe labo banci bengket ku rumah si mbisa ngerampasi erta-ertana, pala iketna lebe kalak si mbisa e, kenca bage maka banci irampasina erta-erta si lit i bas rumah e. Ise si la mihak Aku ngelawan Aku kap, ise la ras Aku pepulungken, ia ngkerapi kap." Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas wari Minggu enda, janah tema si ibereken man banta e me kap, Yesus ngenanami percuban ras kiniseran. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen kami. Semangat erberita si meriah, semangat ras sukacita bage pe kemalemen ate si lit i bas kegeluhenta erbahanca tidak ada kata cukup untuk mendengarkan dan menaburkan firman Tuhan. Gelah Kata Dibata enda banci ngkuasai kerina kegeluhenta i bas paksa genduari sampai selama-lamanya. E maka wari si sendah enda, adi ngerana kita kerna perbeben ras percuban. I bas kita nggeluh i bas doni enda, percuban, kiniseran, perbeben, banyak sekali yang kita temui di dalam kehidupan kita. Kegeluhenta selaku kalak si erkiniteken i bas ngikutken perentah Tuhan, pasti selalu kita temui dengan hal-hal si erbanca kiniseran datken kita i bas kegeluhenta. E makana kita enggo dat kita tampukna rukur bahwa mengikut Tuhan bukan berarti kita bebas dalam segala penderitaan dunia. Tapi di dalam mengikut Tuhan, lit pe perbeben, lit pe hal-hal si ndatken kiniseran kita nggeluh i bas doni enda, kita ibereken Dibata gegeh guna ngelawan ras menghadapisa. Em jadi keriahen ras kemalemen ate man banta. E maka i bas wari si sendah enda, ula pernah kita menyerah dengan situasi ras keadaan. Jangan pernah kecewa terhadap kehidupan yang kita alami saat ini. Kalau kita membaca Matius pasal 4 ayat 7, Yesus sebagai Anak Allah aja selalu dicobai oleh iblis. Anak Dibata e pe si ibereken Dibata kuasa man bana, Iblis selalu merongrong dengan cara apa dia harus bisa menguasai Yesus. I jem teridah kelemahan Iblis. I jem teridah kekurangan Iblis itu. Dia tidak tahu diri kalau diperhadapkan dengan Anak Allah. Alu kuasa ras gegeh si lit bas ia akapna ia banci enda naluken Anak Dibata. Ternyata di sinilah kita melihat kelemahan dan kekurangan iblis itu tidak ada apa-apanya dibandingkan dengan kuasa Tuhan. E maka selanjutnya kekelengen kami. Si kin enda ikataken kami ndai bahwa mengikut Tuhan itu bukan berarti ngatakensa kita bebas daripada penderitaan. Enda terbukti kai si iberitaken i bas Yesaya pasal 52, terkhusus ayat 13 seh ku bas ayat 15. Anak Dibata si ipadanken Dibata reh ku doni enda sudah dinubuatkan bahwa akan mengalami beberapa tahap kehidupan yang sudah dinubuatkan oleh Tuhan si harus idalanina. Artina enda menyataken ras ngikutken sura-sura Dibata e, kerina enda enggo lit tahap-tahap kegeluhen si harus ibentasi. Tapi bukan berarti i bas kita menghadapi pencobaan, perbeben, kiniseran bagi si ihadapi Yesus sebagai Anak Allah, Dia kalah dengan situasi itu. Dia menyerah dengan situasi itu. Tapi teridah kai si iberitaken Yesaya pasal 52, kesetiaan Yesus memikul salib penderitaan itu, memenangkan kehadirannya bagi dunia ini, dan memenangkan setiap kalak si tek nandangi perbahanen Dibata arah Yesus Kristus. I bas khotbahta minggu enda Matius pasal 12. Kai si terbukti i bas Yesus reh ku doni enda? Kai si enggo inubuatken Dibata arah Yesaya pasal 52? Terbukti jelas i bas pemberitaan Matius. Salah sadana i jenda ketika Yesus mengajar, ketika Yesus melakukan tanda-tanda mujizat, apakah orang banyak yang melihat dan mendengar tentang perbuatan Yesus itu langsung 100% percaya? Tidak. Perikopta enda memberitaken man banta lit dua golongen si ngaloken perbahanen Yesus i bas doni enda. Golongen pertama ketika Yesus menyembuhkan, ketika Yesus mpelawes setan i bas kalak si irasuki setan, ketika Yesus menyembuhkan perbuatan-perbuatan ajaib, i bas Ia ndalani kerina dahin si ibereken Dibata man baNa. I bas perikopta enda teridah dua kelompok ning kami ndai. Sada kelompok kai ngatakensa, mereka takjub dan mengatakan, "Enda me Mesias e si ipadanken Dibata. Enda me i bas kesusuren Daud nari si ipadanken Dibata reh ku doni enda, lako manteki kerajaan Dibata." Janah kelompok si peduaken kekelengen kami dari kalangan orang-orang Parisi, si kin merasa sangat terganggu sekali dengan perbuatan Yesus. Si kin enda katawari paksa pe nidingi kai si ilakoken Yesus e adalah perbuatan yang salah. Sehingga kalak Parisi ngataken i bas kai si ilakoken Yesus i bas mpelawes setan enda, e me ka pernyataan si iberekenna, e me ka bahwa Yesus pelawes setan i bas kalak si irasuki setan berasal dari kuasa Balsebul, e me ka pengulu setan, labo i bas kuasa Dibata nari. E tanggapen si peduaken si ipeseh kalak Parisi. Dua golongen besar si ngaloken perbahanen Yesus i jenda, sada dampar kalak sangat takjub dan percaya terhadap perbuatan Yesus. Sada dampar nari menolak perbuatan Yesus i bas kai si ilakokenNa mpelawes setan enda. Kerina enda nuduhkensa Yesus menanggapi dengan memahami kai si terjadi i bas kalak si nterem e. Yesus dengan kuasa yang Tuhan berikan kepada Dia, Dia tahu apa yang terjadi. E maka dengan ilustrasi, dengan gambaren jawapen ibereken Yesus enda, guna mpetetap ukur kalak si ngaloken perbuatan Dibata arah diriNa i bas mpelawes setan enda ndai. Gambaren si ipakeken Yesus e la banci lang adi kuta, adi kota, adi rumah tangga. Ipanteki salu kuasa si erbelah-belah, la banci lang sontar nge kerinana. Dengan kata lain, Yesus mereken sada jawapen. Adi kita mpelawes setan alu kuasa setan, berarti kuasa setan enda labo banci kekal megegeh tahan rasa lalap, tapi akan hancur dan terbelah-belah. E makana Yesus i jenda mpetetap ukur kalak si megikenca. Adi kalak mpelawes setan rehna i bas kuasa Dibata nari, la banci lang kemenangan itu tetap sampai selama-lamanya akan kita miliki. Tapi kuasa setan si memiliki keterbatasan e tidak akan tahan. Dia akan hancur, dia akan terbelah-belah, mereka akan pecah. Karena kuasa itu bukan berasal dari kuasa Tuhan, tapi berasal dari kuasa si kin enda tidak memiliki kekuatan apa-apa dibandingkan dengan kuasa Tuhan si berkuasa, si terjadi i bas kuasa si icidahken Yesus i bas pengajaren ras pelayanenNa. Jadi dari jawapen Yesus enda, gelah lit kebijaken, gelah lit kemampun kalak si nterem memilih kuasa Dibata e menjadi kekuatan i bas kegeluhenna. Jadi i jenda Yesus menawarkan bagaimana ketika orang menjatuhkan pilihannya untuk mengikut Tuhan, mereka akan membangun kehidupan yang kuat dan kokoh bersama Tuhan. Tapi adi kalak memilih kehidupan di luar persekutuan ras Dibata, la banci lang kegeluhenna bene ras Dibata. Kegeluhenna akan hancur, kegeluhenna enda akan pecah belah terjadi i bas kerina kegeluhen si inanamina. Kegeluhen si hancur e akan ada dalam kehidupan orang yang jauh bersama Tuhan. Jadi i bas kai si ituriken Yesus enda mengingatkan kita kerina kekelengen kami. Adi Yesus pe ngenanami percuban ras kiniseran, kita pe adina lit percuban ntah pe kiniseran si inanami kita, jangan pernah cari kuasa yang lain untuk membebaskan kita. Tapi carilah dan hiduplah dalam kuasa Tuhan yang menolong kita, yang mengokohkan dan menguatkan hidup kita. Geluhta iberekenNa kuasa, gelah banci kita menang ngalaken percuban ras perbeben e. Enda terbukti arah kehadiren Yesus ku doni enda. E maka i bas kita ngaloken Kata Dibata i bas wari si sendah enda, mari kerina perpulungen si ikelengi kami i bas Tuhan, lit pe perbebenndu, lit pe kiniseran kegeluhenndu, jangan menyerah. Pilihlah kehidupan mengikut Yesus adalah keputusanku. Pilihlah kehidupan dalam persekutuan si megegeh ras Dibata. I jem dat kita gegeh ras kemenangen i bas penampat Dibata. Kai pe si itawarken doni enda lako banci kita ngaloken solusi sesaat. Jangan pernah berpaling dari kuasa Tuhan. Kai pe si itawarken doni enda guna banci sialoken sada kemenangen sesaat. Tapi jangan pernah itu menjadi kebanggaan kita. Kita ngaloken kuasa ras kemenangen ras kesenangen sampai selama-lamanya. Bagem padan Dibata guna menguatkan persadanta ras Ia. Selamat mengikuti ibadah Minggu wari si sendah. Tetap semangat, tetap berakar dan bertumbuh dalam kasih Tuhan si mpegegehi kita menang ngalaken kerina kiniseran ras perbeben doni. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ngataken bujur kami i bas keleng ate ras lias ateNdu, Tuhan. Bereken kemenangen, pasu-pasu, kuasaNdu si ngkuasai geluh kami. Bagi Kristus tetap setia, kami pe setia nggeluh ras Kam. Peangkaken ras pengasup kami nggeluh setia ras Kam, Bapa. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.